Nunatsinni inuussutissalerinermut uumasunullu nakorsaqarfiup iluani suliassaqarfik maanna Danmarkimit akisussaaffigineqartoq tamakkiisumik nunatsinnut nuunneqarnissaanik Inatsisartut siunnersuuteqaraluartut Naalakkersuisut mianersoqqusipput. Tupaallaatigeqaarput aamma namminersorneq pillugu inatsimmi suliassatut siunniissagut tassuuna sakkortuumik aporfilerneqarmata. Sisamanngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuussutissalerinermut uumasunullu nakorsaqarfiup iluani suliassaqarfik maanna Danmarkimit akisussaaffigineqartoq tamakkiisumik nunatsinnut nuunneqarnissaanik Inatsisartut siunnersuuteqarput. Suliassaqarfiulli Danmarkimit nunatsinnut tamakkiisumik nuunneqarnissaa mianersuuttariaqartoq Naalakkersuisut isumaqarput. Nunatsinni peqqinnissaqarfik pillugu danskit inatsisaat januaarip ulluisa aallaqqaataaniit 1992-imi atuutilerpoq. Tamatuma kingunerisaanik Namminersorlutik Oqartussat inuussutissalerinermut aamma uumasunut nakorsaqarnermut tunngasunik ilaannakuusumik tigusillutik. Suliassaqarfiulli tamakkiisumik nunatsinniilernissaanik Inatsisartut Naalakkersuisunut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarput. Suliassaqarfilli taanna nunatsinnut nuunneqassappat Naalakkersuisunit sakkortunerpaamik nangaanartoqartillugu akissuteqarput. Inatsisartut suliassaqarfiup tamakkiisumik tiguneqarnissaa pillugu siunnersuutaasoq akuerissagaluarpassuk ilisimasaqassusermik tunngaveqarnavianngilaq, Kalaallit Nunaatalu inuussutissanik aalisakkanillu avammut niuerutigisartagaanut sakkortoorujussuarmik kingunerluutaasinnaavoq, tamannalu nunatta aningaasaqarneranut aamma sakkortoorujussuarmik kalluassalluni. Mianersoqqusineq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap tupaallaatigaa isummernerannulli aamma allannguivoq. Siunnersuut Siumumit Inuit Ataqatigiinnit, Atassumit Demokraatinit, Partii Naleqqamiillu sinniisunit atsiorneqarpoq. Taamaakkaluartoq nunatsinni inuussutissalerinermut uumasunullu nakorsaqarfiup iluani suliassaqarfiup nunatsinnut tamakkiisumik nuunneqarnissaanik Inatsisartut siunnersuutaat Naalakkersuisut paasiuminaatillugulu ernumanartoqartippaat. Issuaaneq. Tupinnaannartumillu ataatsimiititaliap isumaqatigiittup inassutigisaanut Naalakkersuisunit oqaatigissavarput. Inuussutissalerinermut aamma uumasut nakorsaqarnerannut tunngasut suliassaqarfiup tamakkiisumik tiguneqarnissaanut inassuteqarfigineqartumut tupigusukkatta. Tupaallaatigeqaarput aamma namminersorneq pillugu inatsimmi suliassatut siunniissagut tassuuna sakkortuumik aporfilerneqarmata. Susassaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalernissaanut sulisutigut piginnaasat pisariaqartinneqartut pigineqannginnerat Naalakkersuisunit siullertut tikkuarneqarpoq. Pingaarnerpaatullu tamakkiisumik tigusineq nunatta EU-mut niueqateqarneranut aarlerinartorsiortitsisinnaanera tikkuarneqarluni. Issuaaneq. Inuussutissalerinermi uumasunullu nakorsaqarfiup akisussaaffigineqarnera tamakkiisoq nunatsinnut nuunneqassagaluarpat nunarput avammut niuertutut nunat pingajuattut inissisimaffeqalissaaq, EU-muinnaanngitsoq nunarsuulli sinneranut tamanut, soorlu assersuutigalugu USA, Rusland aamma Japan. Immikkut isumaqatigiissuteqarnikkut nunatsinnit aalisakkat EU-mut tunineqarsinnaasarput. Inuiaqatigiit iluaqutigilersinnaasaat siunissami niuernikkut aamma EU-mi niuernikkut namminerlu oqartussaaffimmik tigusinermikkut iluaqutissaat eqqaaneqanngillat. Uanilu ullumikkut pissitsininngaanniit allanngoriaataasussanik nangialereerneq suli misissuineq sioqqullugu taanna tupaallaatigaara. Kisianni misissuissuugut aamma paasiniaasuugut. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup akissuteqaataa ataatsimiititaliap isummerneranut allannguivoq. Soorunami mianersorfissatut isigivarput aamma suli annertunerujussuarmik misissuisariaqarluta misigisimavugut. Naalakkersuisup akissuteqaateqarnermini Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarniarnermut piumasaqaatit naammassineqarsimanngitsut erseqqissaatigaa. Siunnersuutip aappassaaneerneqarnissaanut suli ulluliisoqanngilaq. Sammisamut tunngatillugu aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen apersorusukkaluarparput iluatsinnaguli. Nuummi unnuaq biilinik ajutoortoqarmat arnaq ajunaarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Nuussuarmi maani Sorlaani unnuaq biilinik ajutoortoqarpoq, biililu tallimanik ilaasoqarsimavoq. Biilimi ilaasut sisamat aqqunartitersimasut napparsimmaviliaanneqarput. Taakkunanilu ilaasoq arnaq toquvoq. Arnamut ilaqutaasut kalerrinneqareerput. Ilaasut sinneri pingasut inuunerminnik navianartorsiunngitsut ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarpoq. Ajutoornerup kingorna angut ilaasut tallimaat qimaasimagaluarpoq. Nammineerlunili politiinut saaffiginnissimasoq killisiorneqassasorlu politiit ullumi nalunaarutigaat. Nuummi mittarfissuassap sanaartorneqarnissaa qaartitsinermi siullermi ippassaq aallartinneqarpoq. Sulisut sisorartarfiup eqqaani najugaqassapput, mittarfiliornissamillu suliarinnittut Mongruppenimeersut allaffiat aamma tamaaniissalluni. Mittarfissallu Kujataa sanaartorneqarluni oktoberip naanerani aallartinneqassasoq Kalaallit Airportimi pisortaanerup oqaatigaa. Nuummi mittarfissuassap ukiut 20 sinnerlugit oqallisaasimasut sanaartorneqarnera aallartinneqarpoq. Mittarfissuassallu Kujataa maanna qaqqajunnaasoq ukiuni marlunni sanaartorneqassaaq. Når den så er færdig, så lukker vi den nuværende bane. Taannalu naammassigutsigu massakkut mittarfiusoq matuneqarallassaaq, mittarfillu nutaaq mittarfittut atorneqarallassalluni. Mittarfittaallu avannaatungaa sanaartorneqalissaaq. Nuummilu aqqusernit mittarfimmukartut mittarfissualiortoqarnerani matuneqartarumaarput. Tassa qaammatip uuma oktoberip naanerani Nuummi Qinngorpumiit mittarfimmut aqqusineq una matuneqassaaq, ukiullu marluk matoqqatinneqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Aqqusernullu illuatungaa, tassa Ilisimatusarfik qaangerlugu mittarfiup tungaanut aqqusineq siaqqinneq, ukiut marluk qaangiuppata sanaartorfiulerpat matuneqarallarumaarpoq. Men det bliver selvfølgelig påvirket af, Mittarfimmut aqqusernup ataasiinnanngornera inuit biilertartut soorunami malugissavaat. Suleqatigiiffik Angisunnguaq Qujanameersut qaartitereqqaarnermi najuupput. Akerliussutsimik takutitsisut 15-it missaanniipput, Naalakkersuisullu siulittaasuata Nukappiaraq ilagalugu qaartitereerluni aggeriartornerani oqalugiarlutik. Nuummi mittarfissuassap inissisimaffia Angisunnguaq Qujanakkut ernumagilluinnarpaat. Qaqqat akornatigut mittarfik sanaartorneqassappat pujoq takkuttarnera aasaq manna assersuutigiinnarlugu takusinnaavarput ullut 50-it timmisartut angalaneri kinguaattuunngikkunik utiinnartariaqartussaasut aamma siunissami taamaanissaa naatsorsuutigigatsigit. Nej, det er en helt eller Naamik, akerliusut tunngavigisaqanngitsumik ernumapput. Kisitsisit naatsorsukkatta takutippaat timmisartunut tunngatillugu taamaattoqarnavianngilaq, tunngavisaqaratik ernumapput. Mittarfissuap sanaartorneqarnerani mittarfiup eqqaani najugallit nipiliorfimmiinnissaat suleqatigiiffiup aarleqqutigaa. Qaartitsisoqareerneranilu qamutit assartuisussat ulloq unnuarlu mittarfiup eqqaani najugaqartunut ajoqutaassasut akerliusut isumaqarput. Ilimmarfikkut eqqarsaatigalugu naluaralugu matugallassanaaq ukiut sisamat ingerlanerani ilinniartitsisoqarsinnaanersoq takorloorsinnaanngilara, taamatut nipeqartassappat. Ujaqqat sequtsigassat eqqarsaatigalugu annertungaarmata. Det vil jeg igen sige er ubegrundet bekymring. Tunngavisaqanngitsumik ernumasoqartoq oqaatigeqqiinnassavara. Ilisimatusarfik sanaartortuniit sunnerneqarnavianngilaq. Avatangiisit sunnerneqarsinnaaneranut nalilersuut akuerineqareersumi qanoq nipiliortigisinnaanera killilerneqarnikuuvoq. Taava nipiliornermut uuttortaatinik illoqarfiup iluani sumiiffinni assigiinngitsuni ilioraanikuulluta. Nipiliornermut killigititaq qaangerneqassappat takusinnaassavarput. Ilulissani qaartitseqqaarneq upernaaru 2020-mi aallartissasoq, Qaqortumilu aasaru qaartitseqqaartoqassasoq Kalaallit Airportsimit oqaatigaat. Atassutip takornariat akunnittarfinni unnuinerminnut atatillugu akitsuutitigut akiliinerusalernissaat kissaatigaa. Nunatsinni takornarianut ilaguutiavallaarlutalu tunuarsimaarpallaartugut Atassut isumaqarpoq. Siunnersuut Inatsisartunit sapaatip akunnerani kingullermi oqaluuserineqarpoq partiillu amerlanerussuteqartut akitsuusiisoqarnissaa misissuiffigineqartariaqarsoraat. Nunatsinnut takornariat affaat nunatsinni akunnittarfinni unnuinerminnut akitsuutitigut 40 koruuninik akiliisalissappata nunatta karsianut ukiumut 5,2 millionit koruuninik isertitaqassutigisinnaagaa Atassutip naatsorsuutaasa ersersippaat. Utoqqartagut amerlasuut timimikkut anniaateqarnertik peqqiilliornertillu pissutigalugit pisussaasunut ikiortissarsioraluaraangamik ikiorneqarsinnaaneq ajorput. Tagiartuisartut angerlarsimaffinni ikiortit utoqqarnillu sullissisut amigaatigineqaqisut utoqqaat inuunerat peqqisusaallu pillugit nalunaarusiortut saqqummiussaasa ilagaat. Tamannalumi aamma Utoqqaat Kattuffiannit uppernarsarneqarpoq. Utoqqartatta inuunerat peqqissusaallu pillugit nalunaarusiami uani 55-init qummut ukiullit amerlanersaat, tassa 78 procentit ukiuni kingullerni nakorsiarsimanerat atuarneqarsinnaasut ilagaat. Utoqqaallumi Kattuffianni siulittaasoq aamma nakorsiallattaasarpoq. Utoqqaligaanni nappaaterparpassuit sukkasuit tassa takkuttarput. Assigiit assersuutigalugu massakkorpiaq uummatikkut ila ajornartorsiuteqarpunga, sivisuumik taanna atorpara. Utoqqartagut amerlasuut aamma timimikkut soorlu nukitigut ujallutigullu sakkortuumik anniaateqartarput. 65-init 74-inut ukiullit apersorneqartut 27,5 procentii, taavalu 75-init qummut ukiullit 25,3 procentii sakkortuumik timimikkut anniaateqartarput. Saaffissaaleqisoqartarsimavorli. Utoqqaat qanoq saaffigisinnaasaanik innersuussisarneq qanorlu iliorsinnaaneranik taanna innersuussisarneq amigaataavoq. Ajoraluartumik taanna ersippoq, taanna malunnarpoq aamma taanna ersersinnaqqissaarpoq taamatut oqariartuuteqarmata. Nalunaarusiami utoqqaat apersorneqarsimasut ilaat ima issuarneqarpoq: Uiga napparsimammat nukippassuit atorsimavakka. Sulisunulli aperigaangama erniinnaq tagiartuisoqassanersoq eqaarsaartinneqassanersorluunniit tamatigut akisarput naluara, naluara. Taamaammat utoqqaat ikiortissarsiornertik orniginartikkunnaartaraat nalunaarusiortut allapput. Nissutigut, avatigut annernartorparpassuit takkuttarput utoqqalilluni. Ulluinnarni paaqqutarineqarneq immaqa ilaatigut ajunngikkaluartoq kisianni ajornartorsiut taanna ersippoq kikkunnit utoqqarnik sumiluunniit ila kisimiittuusunik annermik. Assassunngikkaangama peqqiillisarpunga. Nalunaarusiamilu uani utoqqaat inuunerat peqqissusaallu sukumiisumik nalunaarusiarineqarmata Utoqqaat Kattuffianni siulittaasup politikkeriniit isiginiarneqarnerulissallutik neriuutigaa. Neriuutiga tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq taanna. Neriuppunga itersaataassasoq annertuumik. Tassami qineqqusaalernerit tamaavisa utoqqannguit pitsaanerpaarpaamik atugaqarnissaq utoqqalillutik taanna anguniarneqartarmat. Kisianni issiavissat tigullugu tamakkulu oqaatsit tamarmik tamarmik tammarlutik ilaa. Utoqqaat illersuisoqalissanersut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerani aamma oqaluuserineqarpoq. Siullermeerlugu oqaluuserineqarmat partiinit tamanit taperserneqarpoq. Tamannalu piviusunngussanersoq novembarip 12-aani paasinarsisussaavoq. Brexit pillugu isumaqatigiittoqarsimasoq tuluit ministeriunerata Boris Johnsonip uppernarsarpaa. Tuluit EU-miit aninissaat pillugu ulloq unnuarlu isumaqatiginninniartoqareersorlu tuluit aamma EU-kommissioni ullaap tungaanut sisamanngornermi isumaqatigiipput. Isumaqatigiissut naammagisimaarneritik EU-kommissionip siulittaasua Jean-Claude Juncker aperineqarami ima akivoq. You can be happy. Naammagisimaarneqarsinnaavoq. Tuluit ministeriunerat oqarasuaatikkut ullaaq manna oqaloqatigaara isumaqatigiissuteqarpugullu. Suliaq pitsaasumik naammassivoq. Isumaqatigiissutip inissinneqarnera ministeriunerup Boris Johnsonip Twitterikkut aamma uppernarsarpaa. Ajunngilluinnartumik nutaamik isumaqatigiissusiorpugut, Boris Johnson oqarpoq. Johnsonilu naapertorlugu isumaqatigiissutip inissinneqarneraniit tuluit nunaanni Inatsisartut akuersinissaat maannamut qulakkeegassanngorpoq. Tuluit EU-miit aninissaat pillugu isumaqatiginninniarnerni kingullerni Nordirland EU-miit qanoq avissaassanersoq oqallisigineqarsimavoq. Tuluit EU-miit oktobarip 31-ani anissapput. Filippinerini nuna Richterip uuttuutaa malillugu 6,3-mut uuttuunneqartumik sajummat inuit tallimat ajunaarput. Filippinerit kujataatungaani nuna pingasunngornermi unnukkut sajuppoq, nunalu sumiiffinni assigiinngitsuni tamatuma kingorna sisoorluni. Nuna sisamanngornermi ullaakkut aamma sajoqqippoq, tamatumuuna 5,3-mut uuttuunneqartumik sajukkami. Filippinerini nunap sajuttarnera takornartaanngilaq, nunami tamaani akulikitsumik sajuttarpoq. Ano kalalim? Filippinerini nuna kisimi sajunngilaq, nunattami ilaani nuna aamma sajuppoq. Nipersuaq qanngulussuaq takkuteriataarami nipitoorujussuuvoq. Sisimiut eqqaani nunap ippassaq sajunneranik malugisaqartut ilaat taama oqarpoq. Sisimiuni nunap sajunnera ippassaq unnukkut arfineq-marluk missaani innuttaasunit malugineqallattaasimavoq. Nipersuaq qanngulussuaq takkuteriataarami nipitoorujussuuvoq. Kisianni immaqa 10 sekundit tungaanut sivisunera. Oqalulluunniit tusaaviuk assaani. Nuna Sisimiuniit 25 kilometerit ungasissusiamiittoq Kiorsikkut naapertorlugit ippassaq nalunaaqutaq 18.21 sajuppoq. Det var et jordskælv, der målte 2,7 på Richterskalaen. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaa malillugu 2,7-imut uuttuunneqarpoq. Taamaammat annikitsuararsuuvoq. Naak nunap sajuffia Sisimiuniit 25 kilometerinik ungasitsigisumiikkaluartoq nipaa ersarissumik tusaaneqarpoq. Immaqa soorlu nuna attuussaappalilluni imaluunniit nakkakaarpalilluni pinngikkuni soorlu nipittuarartarparput sunaluunniit motor aallartikkaangat soorlu ila ikkua soorlu nipittoriartortut sakkortusiartortut nipeqarami. Nunatsinni nuna sajutsillugu nunani allani sajuttarfiusunut sanilliullugu annikitsuaraannaasarpoq, tamannalu Kiorsimiit nassuiaatissaqartinneqarpoq. Grønland, fordi man er langt fra de her pladegrænser, så får man de langt, Kupparsuit annertuumik nunamik sajunnermik pilersitsisartut Kalaallit Nunaannut ungasipput. Taamaattumik nunap sajunneri Kalaallit Nunaanni malugineqartartut sakukitsuararsuupput, soorlu ippassaq sajunnermut assingusut. Sisimiut eqqaani nunap sajunnerata saniatigut Kujataani Tasiusami ippassaq ullaakkut arfineq-pingasut qeqqata missaani nuna aamma sajuppoq. Kiorsikkunniit oqaatigineqartoq naapertorlugu nunap sajunnera Tasiusamiit 5 kilometerinik kangisinnerusumi pisimavoq. Taanna Richterip uuttuutaa malillugu 2-mut uuttorneqarsimalluni. Tassalu ullumikkut sisamanngornermi nutaarsiassiissutigisinnaasagut tamakkuupput. Nutaarsiassanik allanik takorusukkuit nittartagarput knr.gl alakkarsinnaavat. Aqagu maanngaanniit tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.